por ejemplo desarrollo gran resistencia y tolerancia al agua fría. Y por ejemplo desarrollo gran resistencia y tolerancia al fuego, al calor. Y por ejemplo desarrollo gran resistencia y tolerancia al agua fría. Y por ejemplo desarrollo gran resistencia y tolerancia al fuego, al calor. Puedo aguantar todo con paz y tranquilidad. Puedo soportar todo con paz y tranquilidad. Con la fuerza de la voluntad me hago cada vez más resistente. Puedo aguantar todo con paz y tranquilidad. Puedo soportar todo con paz y tranquilidad. Con la fuerza de la voluntad me hago cada vez más resistente. Puedo aguantar todos los elementos naturales en sus diferentes estados y formas. Yo soy todos los elementos naturales en sus diferentes estados y formas. Todos los elementos naturales en sus diferentes estados y formas. Yo soy todos los elementos naturales en sus diferentes estados y formas. Y por ejemplo desarrollo gran resistencia y tolerancia al agua fría. Y por ejemplo desarrollo gran resistencia y tolerancia al fuego, al calor. Y por ejemplo desarrollo gran resistencia y tolerancia al agua fría. Y por ejemplo desarrollo gran resistencia y tolerancia al fuego, al calor. Puedo aguantar todo con paz y tranquilidad. Puedo soportar todo con paz y tranquilidad. Con la fuerza de la voluntad me hago cada vez más resistente. Puedo aguantar todo con paz y tranquilidad. Puedo soportar todo con paz y tranquilidad. Con la fuerza de la voluntad me hago cada vez más resistente. Puedo aguantar todos los elementos naturales en sus diferentes estados y formas. Yo soy todos los elementos naturales en sus diferentes estados y formas. Todos los elementos naturales, formas y formas. Por ejemplo, desarrollo gran resistencia. Puedo aguantar todo con paz y tranquilidad. Puedo soportar todo con paz y tranquilidad. Con la fuerza de la voluntad me hago cada vez más resistente. Puedo aguantar todo con paz y tranquilidad. Puedo soportar todo con paz y tranquilidad. Con la fuerza de la voluntad me hago cada vez más resistente. Puedo aguantar todos los elementos naturales en sus diferentes estados y formas. Yo soy todos los elementos naturales en sus diferentes estados y formas. Puedo aguantar los elementos naturales en sus diferentes estados y formas. Yo soy todos los elementos naturales en sus diferentes estados y formas. Y por ejemplo desarrollo gran resistencia y tolerancia al agua fría. Y por ejemplo desarrollo gran resistencia y tolerancia al fuego, al calor. Y por ejemplo desarrollo gran resistencia y tolerancia al agua fría. Y por ejemplo desarrollo gran resistencia y tolerancia al fuego, al calor. Puedo aguantar todo con paz y tranquilidad. Puedo soportar todo con paz y tranquilidad. Con la fuerza de la voluntad me hago cada vez más resistente. Puedo aguantar todo con paz y tranquilidad. Puedo soportar todo con paz y tranquilidad. Con la fuerza de la voluntad me hago cada vez más resistente. Puedo aguantar todos los elementos naturales en sus diferentes estados
ejemplo, desarrollo gran resistencia y tolerancia al agua fría. Y por ejemplo, desarrollo gran resistencia y tolerancia al fuego, al calor. Y por ejemplo, desarrollo gran resistencia y tolerancia al agua fría. Y por ejemplo, desarrollo gran resistencia y tolerancia al fuego, al calor. Puedo aguantar todo con paz y tranquilidad. Puedo soportar todo con paz y tranquilidad. Con la fuerza de la voluntad me hago cada vez más resistente. Puedo aguantar todo con paz y tranquilidad. Puedo soportar todo con paz y tranquilidad. Con la fuerza de la voluntad me hago cada vez más resistente. Puedo aguantar todos los elementos naturales en sus diferentes estados y formas. Yo soy todos los elementos naturales.